Unity, Victory and Prosperity Rally Telehor Pathu Aklamalong Kapaman Pon. Matijong ni Pai ke Thomarni, Lakha Sirkep Amreng MSC Constituency Angkanga Farman, Ciri Kindeng Pathu Aklamalong Karbianglong Autonomous Council Tumpen Unity, Victory and Prosperity Rally Ame Kepaman Pon. Bangsolong Alihisar Paman Pen, CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Rup Singh Teron, MLA Dor Singh Ronghang, MLA Bida Singh Ingleng, EM Rina Terangpi, MSC Lapen Board Chairman Tumchetong Dunrinti. Bangsomi Chengchia Prang Amreng MSC Constituency Angkangalong Asonson Kaching Thurasai Amoki Pipon Lapen, Kikim Kerang Pon Pado. Lason si Koka along Forest Department pen Kikim Pon Guest House tami CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen in Pupon. Halapuk Congress APHL sila pen ASDC along aklembang atum amet hanga song along GOC Bangsuri sirap hokebra isya bang pubang petum BJP along Jipauk Dunrinti. Kedam tangkili ke pado pon ahud Amreng Constituency arlu along local MSC EM Rina Terang pikace cak tekang ateng pen kaching Thurasai mo kedoan kang pupon tang ta dulu. Laswang bong pen ke patang pon un ita dulang lasike patang pon labji la pen Pacitang tiadim anta pacitang pon labjia phansi non puthot kahomri pon thulu lapen pinpur alwa teng pen EM pen chingwai chingsai sike petang pon ejia phansai deng pon poposi CEM ahin pen ningji pon Amreng MSC Constituency along kaching thora phan 72 crore panong pon si 89 scheme deng pon pen ningkan pliang bong patang pon lapo puta lamchak chipi tekang sonse non ke bangji matijong ni phai krip forni Karibiang long lapen West Karibiang long arat do anaphan ake joy pen ration card don pon poputa CEM pen ningji pon Kheroni pen Bida Singh Teron ang Kipalya Birta Malong News. Kita ini pahla phongnia bahai lo aprang na bahai non kedam tang name ongdung avut pen lang kan bahai ada karat tum kinang gi towar pen chenglok ki jon lang mesen ki jon lang kelong pen chenglok school building pen chenglok kapre asayang de laso tapi cunjia fansi ratumda bhut pilo la pen pehan lasi haidet pen apini tumbang bela lasi pini tinang chenglo la pen la sopinya amai ke nang tum chinglo la ke kachingri la pen ke kachingri la pen ke hai la pen sayang den ke den mane akapre ka sayang den ka picunjia fansi la so amai bang kibi lasi la so amai pen sini la ka doge arato tu manat baita klasa pen claim no han iglo la kerang jiani tami kopi pia sayang den si claim ni ala tum pin pura lo nak pilo la pin pura lo teng isi ben kapi chunjia phansi ini baita klasa pen pachini lo pini BJP party tim kar benglong tumjong si heno long te dak tami ini amre konsensi long te ki ong dung ke PSLC la pen ASC la pen congress atum BJP long na chipa ogdom bang suri sira bang hokerai sige tini na tuma media angno sina nang join niklo lason dakta si along tina konsensi tame congress ASC la pen PSLC tu nang join niklo pipoloma Karbiang long isi kacelar mon sampen chenglok akapre ka sayang den klem bolong na dumda chini di ani sivet ke jata klem ni room was not built in a day ani sivet ke room da mela pachala phake unelo la sida girgen nga towar da me ana din ke klem kle asai ang deng aprang congress ke do ho de ASC do klem kle asai ang deng da me no need to isi pen kapichun je pansi boi